នៅក្នុងមេរិកាទី30នៃសភើជីវិតនិងការពិចារណាភាគ2ដដែលត្រង់ទំព័រ219គឺនិយាយអំពីក្រមសីលធម៌និងទស្សនកម្មក្រមសីលធម៌និងទស្សនកម្មនិយាយពីទស្សនៈនៃកម្មហើយនិងក្រមសីលធម៌តើវាមានអត្ថន័យយ៉ាងណាយ៉ាងណាគិតថានឹង អានតែចោះត្រឹមត្រឹមតែ2សិលឹក3សិលឹកទេបងនៅក្នុងក្រមសិលធម៌ទស្សនៈកម្មមានលក្ខណៈខុសពីផលនិយមដោយផ្អែកទៅលើទស្សនៈកម្មសិលធម៌ដែលផ្អែកលើក្រិតក្រមបានដាក់ន័យថាទង្វើដែលត្រឹមត្រូវនេះប្រសិនបើវាស្របជាមួយនឹងក្រិតក្រមដែលត្រឹមត្រូវ ដែលថាក្រិតក្រមដែលត្រឹមត្រូវនោះមិនចាំបាច់យោងទៅលើផលនៃទង្វើនោះឡើយហើយថាទង្វើនោះខុសនៅពេលដែលទង្វើនោះត្រូវបានប្រព្រឹត្តល្មើសក្រិតក្រមនោះនោះនៅក្នុងទស្សនៈទាំងពីរនេះក្រមសិលធម៌មានសារៈសំខាន់ណាស់ចំពោះសិលធម៌មិនគ្រាន់តែជាទំព័រនៃក្រមដែលមានប្រយោជន៍ប៉ុណ្ណោះទេនេះមានន័យថាក្រិតក្រមនីមួយៗគួរតែមាន ពីព្រោះថាប្រព័ន្ធសិលធម៌នេះផ្ទុកទៅដោយក្រិតក្រមយ៉ាងច្រើនផងដែរប៉ុន្តែអ្នកផលនិយមបានជជែកថាក្រិតក្រមមួយចាំបាច់ត្រូវតែយោងទៅលើផលរបស់កម្មដែលបង្កើតបានយ៉ាងល្អប្រសើរជាឧទាហរណ៍តកតងរឿងសំឡាប់ជីវិតទស្សនកម្មបានផ្ដល់វិភាគថាមនុស្សគ្រប់រូបមានសិទ្ធិ ដើម្បីរស់រៀនមានជីវិតហើយបុគ្គលដទៃមានការទទួលខុសត្រូវចំពោះកាតព្វកិច្ចនោះគឺមិនរំលោភបំពានលើសិទ្ធិនោះដោយការសម្លាប់បុគ្គលណាមួយដូច្នេះក្រមសិលធម៌ដែលហាមប្រាមមិនឲ្យសម្លាប់នោះមានសិទ្ធិការពារឲ្យរស់រៀនមានជីវិតដល់បុគ្គលដទៃដូចគ្នានេះដែរវាត្រូវបានគេយល់ស្របយ៉ាងទូលំទូលាយថាមនុស្សគ្រប់រូបមានសិទ្ធិ រួចផុតអំពីការរំលោភបំពានព្រោះហេតុនោះបុគ្គលដតីមានតួនាទីមិនត្រូវជ្រៀតជ្រែករំលោភបំពានសិទ្ធិឯកជននោះឡើយហើយក្រមសិលធម៌មានតួនាទីប្រឆាំងចំពោះការរំលោភបំពានសិទ្ធិឯកជនពលគឺសិទ្ធិរួចផុតអំពីការរំលោភបំពាននោះព្រោះហេតុនោះយើងឃើញច្បាស់លាស់ថាក្រមសិលធម៌របស់អ្នកកម្មទស្សនៈមានលក្ខណៈខុសគ្នាពីក្រមសិលធម៌របស់អ្នកមានផលនិយម មានលក្ខណៈខុសគ្នាពីក្រមសិលធម៌របស់អ្នកមានផលនិយមក្រមសិលធម៌នៃកម្មទស្សនានេះភាគច្រើនត្រូវបានទទួលស្គាល់ដោយអភិសម័យចារពុទ្ធសាសនាឧទាហរណ៍បើទោះបីជាអ្នកសំប្រយ័ត្ននិយមអាចនឹងនិយាយថាវាអាចមានផលល្អប្រសើរចំពោះបុគ្គលណាមួយប្រសិនបើចេតនាប្រកបដោយកុសលចេតនាប៉ុន្តែអភិសម័យចារពុទ្ធសាសនាកាន់ យកថាវាមិនអាចអនុញ្ញាតឲ្យធ្វើអំពើនិងអាចបៀតបៀនដល់ជនរងគ្រោះបើទោះជាអំពើនោះអាចឲ្យផលល្អក៏ដោយនេះពីព្រោះថាក្រមសីលធម៌នេះគួរត្រូវតែជាប្រយោជន៍ដល់បុគ្គលគ្រប់រូបបានដល់បុគ្គលទី1បុគ្គលទី2និងបុគ្គលទី3ឧបមាថាមានអ្នកដឹកនាំផ្ដាច់ការ ដែលធ្វើឲ្យប្រជាជនទូទាំងប្រទេសរងទុក្ខគ្មានទីបញ្ចប់ពេលឃើញស្ថានភាពដូច្នេះបុគ្គលទី1ចង់សម្លាប់ជនផ្ដាច់ការនោះបុគ្គលទី2ផ្អែកលើអភិសម័យចារពុទ្ធសាសនាអំពើនោះមិនត្រឹមត្រូវទេហើយមិនត្រូវបានអនុញ្ញាតឲ្យធ្វើឡើយប៉ុន្តែយោងតាមច្បាប់កម្មប្រសិនបើគាត់សម្លាប់ជនផ្ដាច់ការនោះពីព្រោះតែការព្រួយបារម្ភយ៉ាងខ្លាំងចំពោះសេចក្តីសុខរបស់មនុស្សទូទៅបុគ្គលទី3 ក្រិតក្រមនេះអាចនឹងស្រាលឡើងព្រោះគាត់បានសង្គ្រោះមនុស្សជាច្រើនចេញអំពីសេចក្តីទុក្ខប៉ុន្តែបើបុគ្គលអាចរកមធ្យោបាយដែលប្រសើរជាងនេះដោយគ្មានការសម្លាប់នោះឃើញថាជាការប្រសើរណាស់មធ្យោបាយនេះអាចនឹងទទួលបានយ៉ាងទូលំទូលាយបំផុតនៅក្នុងទស្សនៈពុទ្ធសាសនាជាសង្ខេបអភិសម័យចារពុទ្ធសាសនាគឺផ្ដោតជាគន្លឹះទៅលើក្រមសីលធម៌ពុទ្ធសាសនិកពលថា ក្រមសីលធម៌គឺជាក្រមដែលដឹកនាំទៅកាន់ទង្វើដែលគ្មានទោសនិងគ្មានការបៀតបៀន
Mình đôi chi nẹ xăm bà đại dùm nâng nẹ phò lì dùm lai ở phía xe máy cha Phật Sá Sá bàn bà đó là ca bì cha rà ná xâm rạp thông với cục giang. Chết tà ná chìa cổ xấu, căn tài miên xả rạ xâm khăn chiêng phò lì ốc bà má thả khá miên chết tà nâng bà đất khó thông với nụ mình bàn chặt thá chi ổng bơ ạc rõ lời. Bà rút thay thông với nụ khóa, ạ cổ xấu là chết tà ná, đòi ưu tì hò thá miên bà đọc khóa mà nẹ đã tạm phá rồi bỏ quạt. Chuyên dễ cháy đón quạt chúng bộp chương từ lưu khám mênh tôi đã lặng cuối nửa lưu phá nô hái khám mênh nô có sạp từ ách lưu áp hí xe máy cha Phật Sá-sá-ná bỏ đọc quạt nô khám mênh tốt tì bỏ quạt khám mênh ạ cổ xa là chê tà nà nâng xâm lạc khám mênh nô lời bà tôi chê tầng bờ nô bán ai phá là cọ cọ đói Phật Sá-sá-ná nâng Phật Sá-sá-nức mênh chùm nưa dàng bộn mòm thá cổ xa là chê tà ná xa rạ xâm khăn chiêng phá lập rút thà chê tà ná rồi mến aoi phá lọ khăn ông tì bằng phật dưỡng phía dìm chuyên dùl làm bì mùn nụ nó khăn ông à phí xa mái chá Phật Sá Sá Ná đòi ca cú bần tọt ưu tì hò thà phí xa mái chá Phật Sá Sá Ná cứ chỉ cọng xa lạ thô đai bảo cọp đòi cọng krat cọng lọ cọng xa lạ thô ní chỉ krat cọng phá ai lơ vì nây xa lạ thô ưu tì hò thằng bơ đẹp bà cột phơ đòi dông tam krat cọng thô chặt tục thà lọ bì bố thằng bơ nụ khám yên tô nâng khám yên ca biệt biển mà dàng vinh tiết cọng xa lạ thô ní chỉ bảo phết cọng để đạc ca tà tùa khó trời tà lơ nẹ thơ chung bố thằng bơ nâng phá rõ bọc luôn đôi chân này hỏi dương bố thả vì chỉ ca chăm bạch ná xâm rạp mà nụ mà nẹ khăn ông ca thơ vầy vấy sọp tam cô thô hà thầm mẹ ký đâm bây ca bì khuôn bì ca đạc tô ta nạc cam nâng ảnh nhá đâm bây ở nẹ đợt tê rồi phát bì phây khai lời ca thơ đôi chân này dương chưa thả tương vơ đọc bọc bọc cố nâng ai phò lõ đâm bây sẽ cái đây sốc đọc sát lúc tù tử bì khá là án ạc sâu dù lì nhịn nhộm án chẳng nhộm sẽ đọc ạc sâu dù lì phần tế thơ mà bình dù lì tích dù lì ủ tì hò thả tùa sản nạc nó cái này dễ bị cọm sơ là thua nó tùa sản nạc cầm thầm đáng dễ bị cọm sơ là thua bà dương chỉ nạc căn Phật Sá-sá-ná cái này giá bọt rồi bỏ dương vừa khóc bạc chà nhưng mà khóc bạc chà tôi lỡ tổng vớ rồi bỏ bộ cố đợt tây mùi tiền rứ hai cái thằng này dễ bị bộ cố chỉ mê kế chỉ chụp vài người kế hay dương nạn căn Phật Sá-sá-ná hay dương thư ẩm bơ biết biên tử lớ côn cháu bộc lực khuôn ái rước nạn nạc cao màu vát đòi bà không kịch bị xích ca rù riêng miên chú vết không kịch bị xích đấy từ tùa bàn ca bà bá từ tùa bàn ca rù riêng miên chú vết từ tùa bàn ca sạc xá từ tùa bàn nơi ca miên nơi chú vết rù nơi chìa bà chạm thang ái hay bằng biến đòi bà ổng bơ khu khu xếm xế nệ căn Phật Sá-sá-ná chìa bộ côn môi nô hào thá mình bà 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 tạm cọng sá lạ thô Phật Sá-sá-ná tì thế nế tì hò phạc sá mình mèn chìa cọng sá lạ thô tì thế nế ổ tì hò thà chê bà mát rư có ổ tì hò thà biệt biến ổ tì hò thà bà ổng bơ khu khu chung bố nệ đợt tây ổ kê cạc nơ hăng xá ổ kê cạc nơ ca chư cháp ổ kê cạc nơ bí ổ kê cạc nơ rương phây bối đại sao dương ạc miền cọng sá lạ thô tì thế nế trong nay tôi sẽ nạc cầm vĩnh cứ xâm đáy từ lỡ tổng vơ năng nè tổng vơ năng ông thì họ thả mình không sẽ đẩy nít trong một trẻ trong một nạt mà phép trẻ bày bộ cố tìm mối tìm bí tìm bày bộ cố tìm mối chia nẹ nạc cọng ở vạt để thành nẹ nạc cọng cả đặc nòm hỏi bộ cố đây chỉ tìm bí cứ bộ cố nẹ đặc nòm bộ cố nẹ đặc nòm lúc chia mà nó được chi chọn đạch ca xâm lập và hà cục là thế xạ chỉ tụ an đội nữ ở bờ tây phù mi ấy chỉ đáng để dương mở khơi như được ở bờ tây xem xem để miền phải nhà chưa ra ơn sập lập chỉ chun ấy rập quan rập mờ nè ấy thưa ở từ run được cam đào chỉ chun khuôn ấy chẳng bậc cô ti mới kết thảm dương nâng sập lập bậc cô ti pì chào nè nâng sập lập bậc cô ti pì chào bậc cô ti pì cứ chỉ bậc cô à cọ khô khơi nè thưa ở nè rồng cứ được chưa ra dương sập lập chào kể đi ra này ca sầm lập bài nút cứ chia bộ cốt đá cầm bóng tá sang nơi ông bờ bạc cái nhé sang nơi ông bờ bạc chi ông bờ cọ hời chùm nay bộ cốt tỷ bảy bộ
cô tí bấy cứ còn đây chỉ nẹ prap thả bờ trong cái còn bộ quát dương ai phần dối bộ quát hai pho là bộ quát ở lõ ở xa bị ca sầm lắp hay cái còn nơ tô để lõ ở tì hò thả đập chung khnìa và mồ đồng khnìa đầm bầy tìm tìa rộng xích rồi sở đầy dây dần tớ ai quát cái prai tớ quát cái bán chia ổng bơ đây lõ bất thối bị ca sầm lắp thế bố cầm sẽ là thô bỏ nét mình mến cả miếng để xác ca sầm lắp nâng tì đầm bây bởi chóp căn và bà nhà hà tì nhé chẳng thằng ơn đi không xịt ở đây đi sở rộng màu với anh ta cứ mình tới miên ca sầm lắp ca biết miên ca bẩm bẩm biên từ lỡ xịt rồi bỏ bộ cô là tì tì bố kê miên xịt sở đầy phim nông ca rùa nơ xịt sở đầy phim nông ca đá ha xịt sở đầy phim nông ca rùa trong chữ vật trong cái đùa xa năng phóng đài nhưng chẳng như vậy bị cầm xa là thô rồi bỏ luôn này cầm ai khó nữ cầm xa là thô rồi bỏ luôn này nè tu sở nạ phó cứ như vậy thao thơ bàn tại ạc biên như vậy em bị kê đi ra thơ tì đăng là bị bàn này tu sở nạ xong bà đẹp này dùng tu sở nạ phó lắng còn dù là thơ ăn miên tổng vớ ấy tiếp là đăng để chọn bàn này ăn miên prăng này đăng là chọn bàn chọn ngồi bàn sóc chọn bàn chứ chọn bàn cho chẳng riêng họ mà chủng nách để cá phơi chẳng nát đồng bây giờ bàn sần gì bị tua sần lại cắn cứ phơi sần phơi cắn phải là phơi rồi riêng họ còn lại nó chủng nách phơi sần tua sần lại để cá phơi từ bàn từ tua bàn phớt chỉ tua sần lại vĩnh cứ tha tua sần lại phớt cả miên bị cá phơi mén bàn ấy tha kết tập bị bàn này chúng chọn trẻ, chúng chọn chỗ, chúng chọn trẻ, lứa hay lứa nè chọn chỗ nè, chọn ai bớt thế chúng trẻ, chọn ai bớt chi chun chúng trẻ, chọn ai trẻ, tì bẩm phật này cài chọn, vì ở bán đôi cài chọn thế, toa tài dương khom, nè khom thử, chọn ai bớt chi chun dương cắt và thoi cài phật sa, mình bèn tâm mình để ai thế, phần tai con mình bèn dương ăn chua rùm đây, ta là dương chua rùm cùng phật, nè chua rùm cùng bằng cách này sau đó chỉ riêng sợ bài nương tử nhé châu rùm đang ăn cái gì tử anh đang dương châu rùm chỉ cam mà tua sơn nại chỉ cam để dương thưa dương ăn thưa mật phe dương ăn thưa nón ai mật phe dương sẹp cổ chủng mùi nó mình thưa dù tới tua sơn nại pha lì giống đang bàn màu vĩnh thái bờ tây dương đang bật bóng cắt mình thoi nữa cài chụp chung làm bài phật sa đà thế đấy dương trang ấy bất chi chôn dưỡng, mà nuôi dưỡng, dụ chôn dưỡng, không bằng riêng sốt, không bằng ăn sốt phở dưỡng chóng, chóng chắc tại dưỡng khuôn ánh, xua thầy dưỡng thuê ấy kì khóa chẳng dưỡng khuôn ánh, dưỡng tôi là chắc này tôi là căn sốt phở án, tôi là không bằng riêng, không bằng thuê bị khám mênh tớ hay dưỡng bà đắp mất phẹ dưỡng, bản đồ mất phẹ dưỡng, không bằng ăn tớ không bằng hiến tớ, dưỡng nữ dụ và chôn được chứ này cứ chia sẻ so trung na chẳng prang ở vị trí đằng tới chứ dương cả trăng ở vị trí chôn dương trăng ở dụ vị chôn dương phẳng an khôn dương đại an thì nè khôn dương đại liền thì trăng được chứ nè cam mà tu sơn nè nâng pha là tu sơn nè xì kia nè chẳng pha là tu sơn nè trăng bàn tại ở thử chẳng phi nâng toa tới chỉ cầm sờ thôi từ chỗ mũi kia đấy cam mà tu sơn nè nâng pha là tu sơn nè nâng pha là tu sơn nè nâng cứ mít vị chỗ kia ắt cam ắt pha này nè ắt phật ắt miến kỵ lệ nông vọt đạn nó cam bị bạc cam vọt đạn bị bạc vọt đạn nắng kỵ lệ sờ vọt đạn bay đằng bàn tròn xoạc này từ bình từ mau nông vọt đạn sáng sáng đi nhé chẳng sơn chuẩn nội nick trong nhà mà phép ra để lượng lang bị chẹp và thêm chuẩn nội khác nhận nhôm mình sầu dối dương phồng phư mình thêm hay nhận nhôm an mình thêm mấy kịch mình thêm tới ai nâng plư cần để cho bà và tỏ tiền vào có tới dạng na xong nhận vô ở phía tốt nó có nông miệt thịt cá thì xàm sập đi ai cái này lô miệt cho nội lưu lúc bạc hạt vào xong ọp được quân xong ọp quân nó có nông miệt thịt cá thì xàm sập mùi trong thầm bố bì rối mà phầy bì vào nâng miệt thịt cá bằng tỏ tiết cứ như em biết bà thô chìa miệt kia đỏ đóm đi chỉ vết chết cho vấy vào nó sao bằng màn miệt cả tiết pi miệt cả tiết chảo ấy chẳng ngờ dây pi bật thố chìm miệng kia đỏ đom được không chỉ bệnh hay cho nói ní clay trong nạn mà phải an tích hay phải dồi vật thám nhận nhộm dồi hay nước ban chỉ thọ một tiền phong đài nước không phật sa sơn á cả ta đây sầm khan ông phật cư bật thố
Paul cứ miệng kia này chỉ vật miệng kia tặng đi rùm tặng ca chùm ra sân cùng thôn nâng xe mặt ở đây để trở ban kỳ sqal thà ạch thang kỳ cầm mẹ hào thà plâu tặng phòng bầy bộ bụt bật xa sân đất miên chùm nửa thà bà khuyên bật thổ tế chỉ vật rồi bọc bộ kê nâng khoác khát nâu đồng lấy nây sân cùng một thổ nâng xe mặt ở đây chỉ vật còn cá đồng con luôn cứ chỉ lẹ cả nạ bì xe nây đồng lấy ở bọc bộ kê mà nè hỡi đặc nôm bộc cốt từ căn san từ phiệp sọc hạt đông romania đòi bộc cốt khuôn ái nâng nhẹ đất tây phong bộ potasasinic polta bộ kế của rục giang chưa chưa nâng đào tam cẩn lông nay bờ thô cứ potovat nâng cá bồng riêng rồi bọc bờ sóng bị pru lục chuyển nhẹ đặc nôm này smart đây là con rồng cung hãy đặt nhóm bởi chìa bột bỏ sát từ cán ca áp hỷ vọt này sẵn cùng một thố nâng phân này xe mà ra đấy đói ạ nổ lòng từ tam bởi thố để ai thuê ôi bột xa sẵn nức miễn tờ là dạp hiếp chùm bột đồng vơ rồi bọc luôn tam bởi dạ cái vị trà nâng chật cá vực hạt nì bán bỏng riêng ôi bởi cô chìa viên ệ rì gia bật thạ rứ hào thạ on tạ thổ bởi hạt nì xa là thô bột xa sẵn á chùm rôn ôi bởi cô thuê tái căn khôn ca yộc bệ trai sa ra na cũng chỉ ti păng ti ra lực nó không chịu về phiệp sasana trai sa ra na này lục bàn pol đọt đọt bồ tát bồ tát sáng hai bồ tát sa sơn đức yộc trai rót này chỉ ti păng ti ra lực không chịu bất bị chạm ngày tam bồ tát ni mốc dương tai ni dậy thác nhom sôm đọt nếu bồ tát chỉ ti păng ti ra lực nhom sôm đọt nếu bồ tát chỉ ti păng ti ra lực nhom sôm đọt nếu bồ tát chỉ ti păng ti ra lực bậc cốt ai năng xúa nhóm sầm nuôi môi thả hay ta với ban chỉ dưỡng trời cá dốc, bè phốt, bè thô, bè sáng chỉ tì băng tì là lực. Ta miền ca bị bác không ca được tuột ban chụp chế nơi mà ở đây đòi bùng ban đòn nơi bè rất là nặng chỉ tì băng là lực rứ. Chầm lại là bọc nhóm thả bất chia bị bác. Bị pru cô bầm non này ca dốc bè trái xa ra nặng cũng đập bấy tăng chất ở móm trong phố trái rốt. Miền này thả bộ cô nâng đá ta mẹ của tê. Đại này nóm đòi bà bút bà thô bà xong bà tái bà bút tà ống trả bình chạy thá khuyên ca tình nghiệp tòa khuôn tê chúng bố ca bàn đòn nào cổ ní đòi lại bà ống trung biên bà tù thác nẹ khuôn ánh cua tập chìa dìm để khuôn ánh tạ thạc cốt khuôn đại trẻ cử bằng hai nập lâu tại bà nô bộ cốt đại chôl từ căn miệng kia đại bà bút bà nợ bát xạ mặt hạp bà xin á nâng ách bàn rùi phót trả á xa vẹ kì lệ chẳng dừng dây một bí bà thô chìa mẹ kia này mình tịch bà thô nâng thòm đá tế bụt sạch sá để chìa chùm nội cần lưu xâm khánh bà chạ nơi bà thô ăn miền lại và cứ bà thô chìa mẹ kia đó bà xa bằng phút chìa phá lâu đây bằng hai anh tử xong bây tay bà bút tà ông bà ông bà nập biên tử hỡi miền bà xong để cung nơi ní nâng bò để sạch để nơi ní cứ chỉ nè đại đa tám đời xa miên bệ thổ việc lý bị khâu sở lãnh và ông tham mình bèn chia ca sở lãnh để trầm tử tế việc lý bị khâu sở lãnh ní cứ sở lãnh trầm tử rụ cài tử thạc của tế nè sở lãnh thô tử thạc quất cứ chỉ nè đại sở lãnh tử thạc quất bệnh bộ cọt nâng bộ bụt đi cá chẳng bàn đây thả nè đại trạc thạc bụt sạch sạch mình bèn sở lãnh đời xa bụt sạch đời xa khơi sạch sạch bụt miên bệ vệ hiê miên sở lãnh chăn ế sạch ế mẹn tê cứ sở lãnh đói bệ bụt thảo vát rồi bọc bóng bệ bụt để đầy cá để chia bệ thổ để cá chê nhầm bí bệ sở mà sạm bụt để lúc bán bỏng hát bỏng riêng bán bỏng hành bạm chia plâu đọc bụt sạch không ca đạt tương không sống cung không sống mặt ở đây này ca chui sống cua không sống mặt ở đây này ca ọp rùm cai ọp rùm vị cha ọp rùm chất nơi bột thô nó không nâng nhưng chẳng ở vậy đây sống khăn nó cứ thô nơi không cai vị cha chất để dưỡng trơ ca chui đạt sở tệ ở rộng đạt mặt ở đây bạp bỏng hành bình dươn nơi cả lạc cổ cả lạc thế xác này ca đệ đá chỗ ổng cuối cứ bệ thô đang ánh chía mẹ kia đó đóng xâm hẹp chỉ vật và mẹ kia đóng xâm hẹp chỉ vật khóa thô đội xâm lo khóa rô chiệt chỉ vật ăn miên thô chỉ vật năng phổ bản nè chẳng thô năng anh chia chùm núi xâm hẹp đầy thô năng anh chui tại đó vì bắt phá lời chật miên vì bắt bàn thô chia cần lư xâm khăn đầm bấy chui ọp rùm chật ở chật năng phốt vì bản
Phật thoa năng ấy miền tu nịt tí chui bẩn sáp nơi cẩm hăng nè cẩm hăng để khăng kêu cáo thoa năng ấy miền tu nịt tí chui bẩn sáp chui pram thời gian mấy cẩm áo kêu cáo cẩm hỏi khăng thấy đấy ca sa một kí bay bạ Phật thoa năng ấy miền tu nịt tí chui tới sáp xa ca sa một kí khnề vinh cẩm hỏi bay bạ sa một kí cẩm hỏi khăng cáo cẩm hỏi miền bảy hà xê đặt khnề được khnề chúng ta không chỉ vật để qua thôi nên mình cả thế, cướp đường hàm, tranh chốt, cướp area bot, đang ca để dây đây ca đa ha ca hộp chóc cứ tay nơi chủ mồi bật thô để miên bật thô nên là không luôn đá chia miệng kia đỏ đỏ nhé, chia cần lực sầm khăn sầm rắp chỉ vật bảo dương, hay chia bị xé thòm đá tiếp một phút để cá bỏ ăn sầm đáy tha nhẹ để ban khơi được tha quất nẹt để bàn sắp đặt tha quất để bàn khơi để giả bật được tha quất cứ vừa mình phải sao thế nẹt để bàn sắp đặt thua bọn nè nẹt để bàn squal thua bọn nẹt để bàn pạ để bắt thua bọn chúa thần nẹt bàn khơi bọn nè bàn sắp đặt bọn bàn pạ để bắt tam bọn thấy nè chẳng nè không sùng cung đi cướp để giả bật cướp cả lại thấy sao cứ nấu miên bất thể vậy chẳng hạn cho từ ọp rụm cho từ bẩn đỏ cho từ tầm răng dương cướp cả thể xác chẳng được không biết thì cả đi miền bờ màn bẩn này nè như ngày khóc trời chẳng nát xong mà thầy tô để cây ăn cua xong ở bờ quân đừng ở quân